Ваҡытта, әгәр ҙә бына ошо епләрҙе ҡаҙаҡҡа ҡуйып оҙатҡан ваҡытта дөрөҫ һынарға кәрәк. Әгәр ҙә дөрөҫ һынамаһаң, бына минең берәү артыҡ килеп сыҡҡан, шул һәлберәп бара инде. Ул тағы ла етешһеҙлек бит инде. И материалда расходоваться итә бит инде. Шунан бер үҙең генә эшләргә кәрәк, оҙатҡан ваҡытта. Кеше менән һөйләшергә кәрәкмәй. Ни өсөн тигәндә, кеше менән һөйләшә башлаһаң, ҡул хәлһеҙләнеп китеүе бар, ныҡ итеп тартыуың бар. Бер төрлө генә иттереп, талғын ғына эшләргә кәрәк. Шунан етешһеҙлек була инде ул. Бына хәҙер һуҡҡан ваҡытта ошолай тартып өйрәнмәһәң, нығыраҡ тарттың һинең ҡыйыш булып китә. Бына улай хәҙер тарттың һинең, бына был тигеҙ булмай, уже тигеҙ булмай. Шуның өсөн тартырға ипләп кенә, матур ғына итеп, аккурат ғына итеп тартырға кәрәк. Тартҡан ваҡытта тоторға кәрәк, ептең кергән урынынан бына ошолай тороп, бына ошолай тороп тоторға и тартырға, талғын ғына тартырға кәрәк. Ну, тартма, ныҡ тартмайынса ла ярамай. Шунан минең бер хатам булды. Минең эш башлаған ваҡытта һәр бер эштә лә ошо кергән урыннан, әй, юк, гел атландырып ала торғайным. Гел атландырып ала торғайным. Шул атландырып алған ваҡытта бына минең һеҙгә күрһәтеп китә торған хатам. Бына күрәһегеҙме? Минең ике төрлө килеп сыҡҡан. Бына был яғы уң килеп сыҡҡан, ә был яғы һул килеп сыҡҡан. Йәмһеҙ булып тора. Булырға тейеш менә ошолай. Ике яғы ла бер төрлө булырға тейеш. Менә ике яғы ла уң булырға тейеш. Ике яғы ла уң. Ә менә бының минең ҙур хатам был, тәүге эшләремдең береһе. Шунан һуң бер апайҙан һорап, ул иҫенә төшөрөп әйтеп бирҙе инде. Бына бына ул да бөтөнләй ҙур йөй булып тора. Ну, ныҡ ул, ныҡ булып тора. Ну, йөй булып тора.